Félix Rubén García Sarmiento, más conocido como Rubén Darío, fue un poeta, periodista y diplomático nicaragüense, considerado el fundador del modernismo. Hoy nuestro programa estará dedicado a este gran poeta de las letras hispanas. Acompáñenos. Nació en Metapa, actual ciudad Darío, Nicaragua. Sus padres se separaron cuando él era muy pequeño y lo crió una abuela que lo presentó en Managua, siendo todavía un adolescente, como un artista prodigio. Leía a los poetas franceses y era invitado a recitar poesía. En 1886 realizó un viaje a Santiago de Chile y este fue su primer contacto con el progreso y la metrópoli. Allí publicó su primer gran libro, Azul, 1888, obra que llamó la atención de la crítica y especialmente del escritor español Juan Valera. De regreso a Managua se casó con Rafaela Contreras en 1891. 15 meses después nació su primer hijo y en 1893 murió su esposa. Convertido en un poeta celebrado en Europa y América, fue nombrado representante diplomático de Nicaragua en Madrid en 1907. La frecuencia de sus viajes favoreció paralelamente su fama como embajador del modernismo en el mundo. Darío, un hombre que no había olvidado sus raíces provincianas, aún transformado en un cosmopolita total, veía que el esplendor europeo estaba llegando a su fin. En 1913 entró en una crisis religiosa y mística y marchó a refugiarse a Palma de Mallorca, pero acabó doblegado por el alcoholismo, la pobreza y la enfermedad. En 1915, huyendo de un continente desgarrado por la Primera Guerra Mundial, regresó a América y murió en 1916, poco después de llegar a Managua. Rubén Darío nació en una pequeña ciudad de Nicaragua llamada Metapa el 18 de enero de 1867. Esa ciudad hace tiempo se llama Ciudad Darío. Y murió en León de Nicaragua el 6 de febrero de 1916. Así que en este año estamos conmemorando el centenario de la muerte de Darío. Darío fue poeta, fue narrador, periodista, diplomático, buen prosista, pero sobre todo fue poeta, un gran poeta. Y lo fue desde muy temprano. Se dice que a los 10 años escribía poemas, a los 13 le publicaron poemas. Era en Centroamérica conocido como el niño poeta. A los 15 años había leído la mayor parte de los clásicos de la lengua española, de manera que estaba muy alimentado por sus lecturas, por sus inquietudes. Se fue a Chile, todavía adolescente, y allí tuvo la ocasión de establecer amistad con el hijo del presidente de la República, que tenía una rica biblioteca. Y en esa biblioteca completó Rubén Darío su conocimiento no ya de los clásicos españoles o de los españoles al uso, sino también de manera muy profunda con la literatura francesa, especialmente con la poesía francesa de finales del siglo
XIX. Aunque es conocido sobre todo, y así lo merece, como poeta, fue también prosista, fue un buen prosista. Escribió y publicó en 1896 un libro muy importante llamado Los Raros, hecho de semblanzas de escritores, autores preferidos por los escritores con los que estaba relacionado Rubén Darío. En 1902 publicó La España Contemporánea, Crónicas sobre España. En 1916, si no estoy equivocado, publicó su autobiografía. Fue, como digo, un buen prosista, pero también, como dije y como insistiré, fue sobre todo un extraordinario poeta. Y, por cierto, vinculado hermosamente a Cuba. Hay un libro que recomiendo, un libro de Ángel Augier, que se llama Cuba en Darío y Darío en Cuba, donde se recogen noticias de las muchas relaciones que tuvo Rubén Darío con Cuba. Aquí conoció en su primer viaje a La Habana a Julián del Casal, y en Nueva York, en 1893, según contó él en sus memorias, conoció a José Martí, quien lo abrazó y le dijo hijo, de manera que él se consideraba así un hijo de José Martí. Como poeta publicó varios libros, incluso antes de los 21 años ya había publicado 3 libros de relativo valor, influido por Campoamor, por Bécquer, por lo que era entonces la poesía española del momento. Pero sobre todo escribió y publicó 3 libros esenciales. En un trabajo que él tituló Historia de mis libros, mencionó sobre todo estos 3 libros. Azul, que se publicó en Chile en 1888 y tuvo una segunda edición ampliada en Guatemala en 1890, Prosas profanas y otros poemas, que publicó en Buenos Aires en 1916, el mismo año de Los Raros, y Cantos de Vida y Esperanza, Los Cisnes y otros poemas. Un libro verdaderamente extraordinario, un libro que inicia la poesía moderna de lengua española. Además publicó otros libros. Publicó en 1907 El Canto Errante, publicó en 1910 Poemas del Otoño y otros poemas, publicó en 1914 Oda a la Argentina. Los 3 que mencioné inicialmente son los poemas, los libros de poemas especialmente valiosos que hiciera Rubén Darío. Hay algo que debe señalarse. En 1896, cuando él publicó Los Raros, donde hay una semblanza, por cierto, bellísima de José Martí, y publicó también Prosas profanas y otros poemas, en ese año habían muerto ya José Martí, Julián del Casal, Manuel Gutiérrez, José Asunción Silva. Es decir, habían muerto muchos de los iniciadores del modernismo. Y Darío, por así decir, cargó con la responsabilidad de ser él el responsable. Era un gran poeta, un maravilloso poeta. Lo amo y lo leo siempre muy conmovido. Pero no es el único que inició la renovación de las letras en lengua española. Realmente quien inició esa renovación no lo hizo en la poesía, sino en la prosa, y fue José Martí. Pero Martí llamó a Rubén Darío hijo, y Rubén Darío llamó a Martí maestro. Así que no es cuestión ahora de hacer enemistar estos 2 hombres fundamentales de nuestra literatura y de nuestra vida. Él estaba convencido de que con él se había iniciado la nueva poesía de lengua española, y lo atribuía sobre todo a su libro Azul. Es un libro, desde luego, interesante e importante. Pedro Enrique Sureña llamó a Darío por este libro el prodigioso niño de Azul, porque tenía 21 años, ya tenía 3 libros publicados, pero publicó sobre todo Azul, que fue un libro que impactó muy favorablemente en los jóvenes escritores hispanoamericanos del momento. De este libro, Azul, yo he traído para leerles a ustedes un soneto llamado Venus, como la estrella vespertina. Ese soneto apareció en la segunda edición de Azul, no la de 1888 de Chile, sino la de 1890 de Guatemala. Y tengo viva sospecha de que es esta segunda edición la que conocieron Casal por una parte y Martí por otra. En todo caso, este poema que voy a leer lo incluyó él en la segunda edición de Azul, Venus. En la tranquila noche, mis nostalgias amargas sufría, en busca de quietud,
baja el fresco y callado jardín. En el oscuro cielo, Venus bella, temblando lucía, como incrustado en ébano, un dorado y divino jazmín. A mi alma enamorada, una reina oriental parecía que esperaba a su amante bajo el cielo de su camarín, o que, llevada en hombros, la profunda extensión recorría, triunfante y luminosa, recostada sobre un palanquín. Oh reina rubia, díjele, mi alma quiere dejar su crisálida y volar hacia ti, y tus labios de fuego besar, y flotar en el nimbo que derrama en tu frente luz pálida, y en siderales éxtasis no dejarte un momento de amar. El aire de la noche refrescaba la atmósfera cálida. Venus, desde el abismo, me miraba con triste mirar. Ha dicho Octavio Paz con razón que este es el primer gran poema moderno de Rubén Darío, que apareció, como ya insistí en decir, que apareció en la segunda edición de su libro azul. Su próximo libro iba a tener una gran resonancia, Prosas profanas y otros poemas, que se publicó en Buenos Aires en 1896, tuvo una segunda edición en París en 1902 ampliada. En este libro, como en otros libros, Rubén escribió pequeños prólogos, palabras liminares en el caso de Prosas profanas. Lo hizo también para Cantos de Vida y Esperanza y lo hizo para el Canto Errante de 1907. A cada uno de ellos les antepuso un breve y profundo prólogo que revelaba la atención, el cuidado, la iluminación con que Rubén miraba su propia poesía. No voy a leer todas las palabras liminares, que son muchas de Prosas profanas, pero voy a leer algunas. Dijo Rubén, después de azul, después de los raros, voces insinuantes, buena y mala intención, entusiasmo sonoro y envidia subterránea, todo bella cosecha, solicitaron lo que en conciencia no he creído fructuoso ni oportuno, un manifiesto. Darío dice que no es oportuno un manifiesto, pero de inmediato pasa a ofrecernos el manifiesto. Y al final dice de estas palabras liminares, hay en mi sangre alguna gota de sangre de África o de indio chorotega o nagrandano, pudiera ser a despecho de mis manos de marqués, mas he aquí que veréis en mis versos princesas, reyes, cosas imperiales, visiones de países lejanos e imposibles. ¿Qué queréis? Yo detesto la vida y el tiempo en que me tocó nacer, y a un presidente de república no podré saludarle en el idioma en que te cantaré a ti o a la Gabal, de cuya corte, oro, seda, mármol, me acuerdo en sueños. Y añadí entre paréntesis, si hay poesía en nuestra América, ella está en las cosas viejas, en Palenque y Utatlán, en el indio legendario y el inca sensual y fino, y en el gran Moctezuma de la Silla de Oro. Lo demás es tuyo, demócrata Walt Whitman. Darío había conocido la poesía de Whitman a través de un ensayo maravilloso que publicó en el año 87 Martí sobre Walt Whitman, el poeta Walt Whitman. De ahí nació, ante esta mención de Walt Whitman, uno de los poemas de la segunda edición de Azul dedicado a Walt Whitman. Son muchos los poemas de Prosas profanas importantes, pero yo voy a detenerme parcialmente en el que posiblemente es el más famoso de esos poemas, Sonatina. La princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su silla de oro, está mudo el teclado de su clave sonoro, y en un vaso, olvidada, se desmaya una flor. El jardín puebla el triunfo de los pavos reales, parlanchina, la dueña dice cosas banales, y vestido de rojo piruetea el bufón. La princesa no ríe, la princesa no siente, la princesa persigue por el cielo de oriente la libélula vaga de una vaga ilusión. Ay, la pobre princesa de la boca de rosa, quiere ser golondrina, quiere ser mariposa, tener alas ligeras, bajo el cielo volar, ir al sol por la escala luminosa de un rayo, saludar a los lirios con los versos de mayo, o perderse en el viento sobre el trueno del mar. Calla, calla, princesa, dice la hada madrina,
en caballo con alas, hacia casa encamina, en el cinto la espada y en la mano el azor, el feliz caballero que te adora sin verte y que llega de lejos, vencedor de la muerte, a encenderte los labios con su beso de amor. Bueno, este poema se recitó muchísimas veces y, como digo, es posiblemente el más famoso de ese libro, que es Prosas Profanas. Cuando él escribió el artículo que ya cité y que se llama Historia de mis libros, él mencionó Azul, como dije, mencionó Cantos de Vida y Esperanza, Los Cisnes y otros poemas. Y en este último, que se publicó por primera vez en 1905 en Buenos Aires, está dedicado a Nicaragua, a la República Argentina, dice en el prefacio, parcialmente, Darío: el movimiento de libertad que me tocó iniciar en América se propagó hasta España, y tanto aquí como allá el triunfo está logrado. Hago esta advertencia porque la forma es lo que primeramente toca a las muchedumbres. Yo no soy un poeta para las muchedumbres, pero sé que indefectiblemente tengo que ir a ellas. Si en estos cantos hay política, es porque aparece universal. Y si encontráis versos a un presidente, es porque son un clamor continental. Mañana podremos ser yanquis, y es lo más probable. De todas maneras, mi protesta queda escrita sobre las alas de los inmaculados cisnes, tan ilustres como Júpiter. En ese magnífico libro, para mí el libro mejor de Rubén Darío, lo inicia con lo que llamó Cantos de Vida y Esperanza. Yo soy aquel que ayer nomás decía el verso azul y la canción profana, y en cuya noche un ruiseñor había, que era alondra de luz por la mañana. Bueno, con gusto leería muchos más versos de este extraordinario poema, leeré unos cuantos nada más. Por eso ser sincero es ser potente, de desnuda que está, brilla la estrella, el agua dice el alma de la fuente, en la voz de cristal que fluye de ella. En Los Cisnes, un poema evidentemente sobre este pájaro heráldico que Rubén Darío adoró tanto, hay un poema que está dedicado a Juan Ramón Jiménez, que es un poeta reconocido que es muy joven y que fue quien cuidó las pruebas de plana del libro en Madrid. Dos estrofas de este poema, Los Cisnes. La América española, como la España entera, fija está en el oriente de su fatal destino. Yo interrogo la esfinge que el porvenir espera con la interrogación de tu cuello divino. Seremos entregados a los bárbaros fieros, tantos millones de hombres, hablaremos inglés. Ya no hay nobles hidalgos ni bravos caballeros, callaremos ahora para llorar después. El Darío de Cantos de Vida y Esperanza ha dejado atrás al Darío de Prosas Profanas. Deciden las palabras eliminadas de Prosas Profanas, no podría cantarle a un presidente. Y ahora vamos a ver qué le dice a un presidente no hispanoamericano, sino de los Estados Unidos. Theodore Roosevelt. Roosevelt acababa de decir en 1903, I took Panama, tomé a Panamá, le arrancó Panamá a Colombia para poder hacer después el Canal de Panamá. Y Darío se dirige a Roosevelt de esta manera. Es con voz de la Biblia o verso de Walt Whitman que habría que llegar hasta ti, cazador, primitivo y moderno, sencillo y complicado, con un algo de Washington y 4 de Nimrod. Eres los Estados Unidos. Eres el futuro invasor de la América ingenua que tiene sangre indígena, que aún reza a Jesucristo y aún habla en español. Eres soberbio y fuerte ejemplo de tu raza. Eres culto, eres hábil, te opones a Tolstoy y domando caballos o asesinando tigres. Eres un Alejandro Nabucodonosor. Eres un profesor de energía, como dicen los locos de hoy. Crees que la vida es incendio, que el progreso es erupción, que en donde pones la bala, el porvenir pones. No. Los Estados Unidos son potentes y grandes. Cuando ellos se estremecen, hay un hondo temblor que pasa por las vértebras enormes de los Andes. Si clamáis, se oye como el rugido del león. Ya Hugo Agrán lo dijo, las estrellas son vuestras. Apenas brilla,
alzándose el argentino sol y la estrella chilena se levanta. Sois ricos, juntáis al culto de Hércules el culto de Mamón, y alumbrando el camino de la fácil conquista, la libertad levanta su antorcha en Nueva York. Mas la América nuestra, que tenía poetas desde los viejos tiempos de Netzahualcoyotl, que ha guardado las huellas de los pies del gran Baco, que el alfabeto pánico en un tiempo aprendió, que consultó los astros, que conoció la Atlántida, cuyo nombre nos llega sonando en Platón, que desde los remotos momentos de su vida vive de luz, de fuego, de perfume, de amor, la América del grande Moctezuma, del Inca, la América fragante de Cristóbal Colón, la América católica, la América española, la América en que dijo el noble Guatemoc, yo no estoy en un lecho de rosas, esa América que tiembla de huracanes y que vive de amor, hombres de ojos sajones y alma bárbara, vive y sueña y ama y vibra y es la hija del sol. Tened cuidado, vive la América española. Hay 1000 cachorros sueltos del león español. Se necesitaría Roosevelt ser por Dios mismo el riflero terrible y el fuerte cazador para poder tenernos en vuestras férreas garras. Y pues contáis con todo, falta una cosa, Dios. Darío evidentemente ha dejado atrás la visión exótica de prosa profana. Además, hay en él muchísimos atisbos extraordinarios. Hubo que esperar en España a 1927 para que con motivo del tricentenario de la muerte de Góngora se rindiera homenaje a este gran poeta. Pero en 1905 ya le había rendido homenaje Rubén Darío e hizo que lo que él llamó trébol para Rubén Darío, 3 sonetos, uno de Velázquez a Góngora, uno de Góngora a Velázquez y uno de Rubén Darío a ambos. No lo voy a leer porque desgraciadamente tenemos el tiempo limitado. Pero quiero señalar algunos importantes poemas de cantos de Bella Esperanza. Ya leí varios. Este se llama De Otoño. Yo sé que hay quienes dicen, ¿por qué no canta ahora con aquella locura armoniosa de antaño? Esos no ven la obra profunda de la hora, la labor del minuto y el prodigio del año. Yo, pobre árbol, produje al amor de la brisa cuando empecé a crecer un vago y dulce son. Pasó ya el tiempo de la juvenil sonrisa. Dejad al huracán mover mi corazón. Y este poema verdaderamente memorable, Nocturno. Los que auscultasteis el corazón de la noche, los que por el insomnio tenaz habéis oído el cerrar de una puerta, el resonar de un coche lejano, un eco vaco, un ligero ruido, como un vaso abierto en ellos mis dolores de lejanos recuerdos y desgracias funestas, y las tristes nostalgias de mi alma ebria de flores y el duelo de mi corazón, triste de fiesta. Hay un poema que no voy a leer completo porque es muy largo, pero voy a leer la primera estrofa porque era un poema preferido por el Che Guevara, que como ustedes recordarán, a sus padres le escribió que había vuelto al camino con la daga al brazo como Don Quijote. Este poema se llama Letanía de nuestro Señor Don Quijote, de Rubén Darío. Rey de los hidalgos, Señor de los tristes, que de fuerza alientas y de sueños vistes, coronado de auro y elmo de ilusión, que nadie ha podido vencer todavía por la adarga al brazo, toda fantasía, y la lanza en ristre, todo corazón. Aprovecho para decir que adarga no es la lanza, es el escudo. Cuando el Chia dice, sale con la adarga al brazo, no es con la lanza, es con el escudo. Quisiera detenerme un momento, si el tiempo me da, si no, me hacen una señal si el tiempo está carcomido. Este poema, hay que pensar en la sonatina. La princesa está triste, ¿qué tendrá la princesa? Esto se llama Allá lejos. Buey que vi en mi niñez, echando vaho un día, bajo el nicaragüense sol de encendidos oros, en la hacienda fecunda, plena de la armonía del trópico, paloma de los bosques sonoros, del viento, de las hachas, de pájaros y toros salvajes, yo os saludo, pues sois la vida mía. Pesado buey, tú evocas la dulce madrugada que llamaba la ordeña de la vaca lechera, cuando era mi existencia toda blanca y rosada, y tú, paloma arrulladora y montañera, significas en mi primavera pasada todo lo que hay
en la divina primavera. Me atreví a decir en un momento, a propósito de este poema, que la princesa se había convertido en buey. Este poema se llama Lo fatal. Dichoso el árbol, que es apenas sensitivo, y más la piedra dura, porque esa ya no siente, pues no hay dolor más grande que el dolor de ser vivo, ni mayor pesadumbre que la vida consciente. Ser y no saber nada, y ser sin rumbo cierto, y el temor de haber sido, y un futuro terror, y el espanto seguro de estar mañana muerto, y sufrir por la vida, y por la sombra, y por lo que no conocemos, y apenas sospechamos, y la carne que tienta con sus frescos racimos, y la tumba que aguarda con sus fúnebres ramos, y no saber a dónde vamos, ni de dónde vinimos. Los libros que siguieron después, A Cantos de Vida y Esperanza, ya dije que eran 3 libros. En uno de ellos hay este poema dedicado al gran poeta español Antonio Machado. Machado pondría después este poema constantemente al frente de las distintas ediciones de su poesía completa. Misterioso y silencioso iba una y otra vez. Su mirada era tan profunda que apenas se podía ver. Cuando hablaba tenía un dejo de timidez y de altivez, y la luz de sus pensamientos casi siempre se veía arder. Era luminoso y profundo, como era hombre de buena fe. Fuera pastor de 1000 leones y de corderos a la vez. Conduciría tempestades o traería un panal de miel. Las maravillas de la vida y del amor y del placer cantaba en versos profundos, cuyo secreto era de él. Montado en un raro Pegaso, un día al imposible fue. Ruego por Antonio a mis dioses, ellos le salven siempre. Amén. Me interesa mucho destacar esta evolución tan rica de Rubén Darío, de una poesía lujosa, extraordinariamente lujosa, lejana, exótica, fue pasando a la poesía cada vez más enraizada en la realidad, incluso, como lo hemos visto, en la realidad política. Mencioné ya el caso singular de que el propio Rubén consideraba que había iniciado la renovación en la poesía de lengua española. Sin embargo, su libro de 1882, Azul, es posterior a Ismaelillo de 1882, y Pedro Enrique Sureña decía que el modernismo en la literatura de lengua española se había iniciado con Ismaelillo en 1882. He mencionado que Darío publicó varios libros de poesía, pero dejó muchísimos poemas sin recoger en libro. Y los editores de sus obras completas, de sus obras escogidas, han recogido muchos de estos poemas, y entre ellos hay uno muy conmovedor. Darío, que hablaba la mejor musa, era de carne y hueso, amaba mucho a las damas. Sin embargo, sus amores parecen no haber sido tan de damas. Por ejemplo, un gran amor de su madurez, Francisca Sánchez, era una sirvienta española a quien él enseñó a leer realmente, y con quien tuvo un hijo, Rubén Darío Sánchez, a quien le dedicó a su muerte toda su riqueza. A ella le dedicó Francisca Sánchez este poema. Ajena al dolo y al sentir artero, llena de la ilusión que da la fe, lazarillo de Dios en mi sendero, Francisca Sánchez, acompáñame. En mi pensar de duelo y de martirio, casi inconsciente me pusiste miel, multiplicaste pétalos de lirio y refrescaste la hoja de laurel. Ser cuidadoso del dolor supiste, y elevarte al amor sin comprender, enciendes luz en las horas del triste, pones pasión donde no pudo haber. Seguramente Dios te ha conducido para regar el árbol de mi fe hacia la fuente de noche y de olvido. Francisca Sánchez, acompáñame. Este es el Darío entrañable. Hay una edición, una buena antología de Darío que publicó la Casa de las Américas a propósito del centenario del nacimiento de Darío. Es una antología cuya selección y prólogo hizo Mario Benedetti. Yo les ruego
a los oyentes que busquen poemas de Rubén Darío, no solo del primer Rubén Darío, sino del Darío total. De todas maneras, el primer Darío no era para nada desdeñable. En la sonatina precisamente hay un verso famoso que dice: y los cisnes unánimes en el lago de azul. Cuando yo conocí a Rafael Alberti, al gran poeta, le mencioné a Rubén Darío, y un poco tímidamente, como Rafael era un poeta comunista, a lo mejor me va a poner alguna objeción a Rubén. Y bueno, hay dos Rubén, dije yo, el más lujoso y otro más entrañable. ¿Qué dos Rubén? No hay más que un solo Rubén Darío. Eso y los cisnes unánimes en el lago de azul es para subirse por la pared, decía Rafael, que era muy andaluz. O sea que realmente los amantes verdaderos de Rubén Darío, entre los que me cuento, no diseñamos ninguna zona de su obra, ni de muy joven, ni de muy mayor. Muy mayor no llegó a ser, porque murió, había nacido en 67, murió en el 16, no llegó a ser un hombre mayor de todas maneras. Es muy ilustrativo la forma como los poetas de lengua española posteriores a Rubén han ido asimilando la lección de este extraordinario poeta. Ya el modernismo ha quedado arrumbado, pero Rubén Darío sigue siendo un poeta prodigioso. Así lo decía César Vallejo, que le llamaba Darío de las Américas Celestes. Así lo decía Vicente Huidobro, defendiéndolo frente a los que lo atacaban. Y entre los que atacaban a Rubén Darío había un poeta entonces joven, en la década del 20, llamado Jorge Luis Borges, que realmente atacó injustamente a Rubén. Decía: este señor ha amueblado a mansalva sus versos en el pequeño La Luz Ilustrado. O este señor, si un verso termina en azul, en el otro tiene que irse para Estambul o buscar un baúl, etc. Lo hirió muy fuertemente. Por eso tiene interés saber cómo en su madurez Jorge Luis Borges juzgó a Rubén Darío. Cuando se cumplió el centenario de la muerte de Rubén Darío, Jorge Luis Borges envió a los organizadores del encuentro de escritores de nuestra América este mensaje en honor de Rubén Darío. No lo voy a leer completo, voy a leer dos partes. Dice el maduro Borges: cuando un poeta como Darío ha pasado por una literatura, todo en ella cambia. No importa nuestro juicio personal, no importan aversiones o preferencias, casi no importa que lo hayamos leído. Una transformación misteriosa, inacible y sutil ha tenido lugar sin que lo sepamos. El lenguaje es otro. A lo largo del tiempo, Chaucer, Marlowe, Shakespeare, Browning y Swinburne fueron modificando la lengua inglesa. Garcilaso, Góngora y Darío hicieron lo propio con la española. Después vendrían Lugones y los Machado. Variar la entonación de un idioma, afinar su música, es quizás la obra capital del poeta. La riqueza poética de la literatura de Francia durante el siglo XIX es indiscutible. Nada o muy poco de ese caudal había trascendido a nuestro idioma. Darío, Tu sonneau encore de Hugo, de los otros románticos, del Parnaso y de los jóvenes poetas del simbolismo, tuvo que colmar ese hiato. Otros, en América y en España, prolongaron su vasta iniciativa. Recuerdo que Leopoldo Lugones, hacia 1920 y tantos, solía desviar el diálogo para hablar con generosa justicia de mi maestro y amigo, Rubén Darío. Los lagos, los crepúsculos y la mitología helénica fueron apenas una efímera etapa del modernismo que los propios propulsores abandonarían por otros temas. Ves a este respecto el estudio definitivo de Max Enríquez Ureña. Es un libro publicado en 1954 que se llama Pequeña Historia del Modernismo, un muy buen libro. Añade por último Borges: todo lo renovó Darío, la materia, el vocabulario, la métrica, la magia peculiar de ciertas palabras, la sensibilidad del poeta y de sus lectores. Su labor no ha cesado y no cesará. Quienes alguna vez lo combatimos, comprendemos hoy que lo continuamos. Lo podemos llamar el libertador. Gracias. Rubén Darío es un hito en las letras hispánicas. Con él surgió el modernismo y favoreció el encuentro entre las letras de España y Latinoamérica. En un momento en el que en España la poesía decaía y se repetía a sí misma sobre calcos vacíos, aportó una savia que,
junto con Bécquer, inició el camino para la recuperación, cuyos frutos más brillantes fueron Juan Ramón Jiménez, Las Vanguardias y más tarde la llamada generación del 27. En Latinoamérica su influencia no fue menor, aunque la crítica hispánica siempre tuvo en un alto concepto a Darío. Desde el centenario de su nacimiento en 1967, su obra se revalorizó notablemente. Nos despedimos hasta un próximo encuentro, invitándolos a que sigan con nosotros en este diálogo que camina.